chers élèves, chers invités. Bienvenue à notre fête des langues et de la culture. Aujourd'hui, notre école devient un véritable carrefour de traditions, de rites, de voix et de mots venus des quatre coins du monde. À travers des spectacles, des lectures, des danses et des présentations, les élèves vous invitent à un voyage unique au cœur des 6 langues et cultures qu'ils explorent avec passion tout au long de l'année. Le géorgien, le français, l'anglais, l'espagnol, l'allemand et les langues slaves. Les langues ne sont pas seulement des outils pour communiquer. Ce sont des trésors vivants, porteurs de vision du monde, de valeurs, de mémoire, d'art et d'identité. Elles nous relient, nous ouvrent à la diversité et nous apprennent à penser autrement. Dans un monde où les différences sont souvent perçues comme des barrières, parler plusieurs langues, c'est construire des ponts, c'est apprendre à écouter, à comprendre et à respecter. Aujourd'hui, ce sont nos camarades de notre école qui portent ces richesses. À travers eux résonnent la douceur du géorgien, l'élégance du français, l'universalité de l'anglais, la chaleur de l'espagnol, la rigueur expressive de l'allemand et la profondeur de la culture slave. Préparez-vous à être émerveillés par leur créativité, leur engagement et leur talent. Ils ont préparé cette fête avec cœur et enthousiasme. Un grand merci à chacun d'eux, à nos enseignants et à vous tous d'être ici pour célébrer ensemble la magie des langues et de la culture. Que la fête commence. La langue du pays qui nous accueille est à l'honneur. Nous débuterons avec la chanson Tbilisso, interprétée par Nina Batsassia, élève de CM2B. Puis, Mariam Dimistarishvili, élève de 5e, nous présentera l'histoire de cette langue ancienne et unique. Les élèves de CM2 vous feront découvrir un poème de Galaction Tabidze, l'un des plus grands poètes géorgiens, avec sa version française. Puis, les 5e joueront un extrait de la saïnette géorgienne, Moi, Mami, Iliko et Ilarioni. Enfin, place à l'énergie avec la danse traditionnelle Ratchouli, présentée par le club de danse géorgienne. La langue géorgienne, connue localement sous le nom de Khartouri, se distingue par ses origines mystérieuses. Elle est le représentant le plus parlé de langue kartvélienne, la famille linguistique au sud au Caucase du Sud. La création de l'alphabet coïncide avec la diffusion du christianisme en Géorgie. Dans la littérature géorgienne, il y a des œuvres reflétant les liaisons culturelles entre la Géorgie et ses voisines. Ces textes anciens révèlent la richesse de la langue géorgienne. Au fil des siècles, la Géorgie s'est trouvée à la croisée de multiples empires.
des Perses aux Russes, façonnant son identité et celle de sa langue. L'influence soviétique a été importante, mais la Géorgie a su garder une identité linguistique forte grâce à la valorisation de son patrimoine culturel et linguistique. Aujourd'hui, le géorgien continue à se moderniser. L'ouverture internationale et numérique ont apporté de nouveaux termes et structures, enrichissant la langue de nouvelles nuances. Toutefois, les fondements demeurent intacts. En conclusion, la langue géorgienne est un bijou linguistique témoignant d'une histoire riche qui continue de fasciner. Ce titre est un véritable voyage à travers le temps qui souligne l'importance de préserver ce patrimoine inestimable. On vous remercie de votre attention. Cari Chris, Potlebi Mihkrian Kardakar, Hetarix, Hetajars, Rekalat Chris, Sadachar, Isep Tovs, Verkpoeb Verasdros, Sheni Mechateba Damsdevs Tan, O Tvis, O Dros, O Gan. Shoritsa Nislian Pikreps Tris, Cari Chris. Le vent, bruit du vent, cri du vent, gémit semant. Et les feuilles emportées par le vent, et les arbres ployés et tout nus. Où es-tu? Où es-tu? Où es-tu? Neige et pluie et neige, neige et pluie. Je ne puis te trouver, je ne puis. Seuls tes yeux sont toujours avec moi. Nuit et jour, en chemin, sous mon toit, ciel couvert et le vent. Bruit du vent, cri du vent, gémit semant. Mzeo Tibatvisa. Locvad მუხმოყრილი გრალს შევედრები. იგი, ვინც მიყვარდა დიდი სიყვარულით, ფრთებით დაიფარე, ამას გევედრები. ტანჯვა განსაცდელში თვალნი მიურიდენ, სული მოუვლინე ისევ შენ მიერი, დილა გაუფენე ისევ ციურიდან, სული უმარკოთა მიეჩვერიერი. ხანმა უნდობარმა გზარო შეერღება, უხვად მოიტანა სისხლი და ცხედრები, ზაფრი ქარტეხილი მას ნუ შეეხება, ზეო თიბათვისა, ამას გევედრები. Au soleil des fonds, au soleil des moissons, à genoux en prière, je supplie le Graal, celle que j'aimais dans si grand amour, couvre-la de tes ailes, je t'en implore. Éloigne ses yeux de souffrance, des tourments. Souffle-lui ton âme, divine et légère. Fais luire pour elle l'aube depuis les cieux. Donne-lui la grâce des âmes sincères. Le temps perfide, pour vêtir le chemin, a versé en abandonnance, sang et cadavres. Que la tempête âpre ne l'effleure point. Au soleil des fonds, je te prie en pleurs. Zeus putstis kamaraze, siwardakris ტრექტება სასხალოდ. უსიყვარულოდ არ არსებობს არც სილამაზე, არც უხდება არ არსებობს უსიყვარულოდ. მაგრამ სულ სხვა სიყვარული უკანასკნელი. როგორც ყვავილი შემოდგომისა ხშირად პირველს შორს, იგი არ უხმობს გაიშხლიანოს ღონებებს, არც ყმაწვილ შინს, არც ვეურხმევს, იგი არ უხმობს. Sans amour, le soleil ne brille pas dans l'azur, la brise ne suffit pas, la forêt ne frémit pas, avec Alves. Sans amour, il n'existe ni beauté, ni immortalité sans amour. Mais l'amour ultime est tout autre.
comme une fleur d'automne. Souvent, il vaut mieux que le premier. Il n'appelle ni tempête la mort, ni désir fou, ni cri sauvage. Il ne les appelle pas. Agora não faz minorice. Shigogidze, Kalambadze, Siharulidze, Teli klasi ვერ გავყევით? ეს მოსაკიდებელი ადგილი აღარ იყო, თორემ Washalovidze, Washalovidze, Washalovidze. მაგეთი ყოფნა და არ ყოფნა ერთი და იგივეა. არ ყავდა, საკითხი აი ესა. Მოდი გავეთ. Washalovidze, რა ქონდა და გაგვეთილოთ? მეფის ყავსა იმას. გამოდი აბა და დაიწყე. იყო არაბეს როსტევან, სიყვარულსა, ძალსა, შენსა. ვინ არის ამის მეზობელი? მე არ მასწავლებელი. წერილს დაგანამი შოგელთან და მიუწარმო. იქნება ასე 30 რა შეიძლება? ცოტა შეთანებული ხომ არა? მაგის მასალებს აბა რა მოხდა? შეხატებული გადა ჭუი გადაიღია. ძალიან სამით შეიძლება შემოგევა. დადიკოს ხარულიძის გორომა მე იმისთვის გამოუტანებია. შემოუძლი ხასოს უნეტაროს და სულზო შეცეს მაგას კი შენ მომიკვდები. მას შემდეგ რაც შევა დაინახე მე ვაღიარე ასული ეშმაიტება მშვენიერებისა სად ნახა მაგ შეჩვენებულმა? მე გავიგე ასე შემყოფიერებს მე აღთქვი შენ როგორ აღგორდეოზი სულიერი გასტისა და ესთეტიკური შემეცნებისა აი ეს ადგილი რაღაც ვერ გავიგე. სიხარულს რას გავიგე ჩემო მე მაგის შევა შეიცვალე დებს მაგას თვალები. მე მაგის შევა გამოხედვა პროლის წილები სად ნახა მაგ შეჩვენებულმა? რა დრო შემიკვილები? მაშინ ისინი ციცები კლავები ანუ ძალიან ილი კოპიცია. მობრანდი ილი კოპიცია აბა. აგერ ეს რა წერილი მოხდა? სიბერეში ამის საწყერო ამოფარე. ოგაბებია. აი მასწავლებელმა წერილს რა გამოტანა აგერ მოგიტანეს. შემშლიათ. ეს საიდან გაჩნდა? არც კი ვიცი. ძალიან ამით ხება. ხალხა გამოცხადეთ სკოლაში ქართულის უმსხვილ საქციელთან დაკავშირებით. თავი მომწერ! Oh
Molière et à la diversité du monde francophone. Le club de théâtre donnera vie à un extrait de Petit Prince de Saint-Exupéry, joyeux intemporel pour la littérature jeunesse. Vous assisterez ensuite à une présentation consacrée à Victor Hugo et à son chef-d'œuvre Les Misérables. L'occasion de commémorer la mémoire de Victor Hugo car le 22 mai cela fera 140 ans qu'il a disparu. Arthur Rimbaud, Émile Zola, Guy de Maupassant. Intéressons-nous aujourd'hui à Victor Hugo, l'une des figures les plus marquantes de la littérature française. Il est né le 26 février 1820 à Besançon et mort le 22 mai à Paris. Le 22 mai de cette année, 140 ans après sa mort, célébrons sa mémoire. Tant que les trois principaux problèmes du siècle, la dégradation de l'homme par le prolétariat, la déchéance de la femme par la faim, l'atrophie de l'enfant par la nuit ne seront pas résolus, tant qu'il y aura sur la terre ignorance et misère, des livres de la nature de celui-ci pourront ne pas être
inutile. Dans son célèbre ouvrage Les Misérables, Victor Hugo montre la misère dans laquelle une partie de la population française vit entre les années 1815 et 1833, c'est-à-dire la Restauration. Le roman se situe donc dans un siècle mouvementé par les régimes politiques en plein changement. De la bataille de Waterloo à l'insurrection républicaine à Paris du 5 à 6 juin 1832. Victor Hugo s'est inspiré d'événements historiques et contextes socio-économiques dans lesquels il a vécu pour inspirer son livre à son époque. Les personnages présentés par Victor Hugo dans Les Misérables sont caractéristiques de la société du XIXe siècle, puisqu'ils représentent toutes les couches de la société. Victor Hugo met en lumière la misère, la pauvreté, les luttes sociales pour l'obtention des droits et les difficultés reliées à cette période historique à travers Jean Valjean, Fantine, Cosette, Marius, Monsieur Gillenormand, Thénardier, etc., qui sont autant de facettes de la mosaïque sociale de cette époque. Le 22 mai de cette année, nous commémorons la mémoire de Victor Hugo. Cet homme, qui à travers son engagement politique a défendu le droit à l'éducation pour tous, gratuite et obligatoire, pour lutter contre l'exclusion. Sa foi en homme fait de lui un auteur mémorable et de son œuvre Les Misérables, émouvante fresque sociale qui fait toujours écho de nos jours. Si vous voulez en savoir plus sur Victor Hugo, sur Paris dans Les Misérables, ou de connaître des bonnes raisons pourquoi lire cette œuvre de Victor Hugo, vous pouvez consulter nos affiches. Nous finirons maintenant par cette citation de Victor Hugo. Mes amis, retenez ceci. Il n'y a ni de mauvais herbe, ni de mauvais homme. Il n'y a que de mauvais cultivateurs. Merci. Maintenant, un hommage aux cultures slaves portées par les élèves d'origine slave. À travers des récits, chants ou objets culturels, ils nous feront découvrir les traditions, la richesse et la beauté de cette culture centenaire. Bonjour à tous, aujourd'hui on va vous présenter le bloc des langues slaves. Ce sont des langues appartenant au vaste groupe des langues indo-européennes. Elles partagent parfois les sonorités et le lexique similaires, mais chacune de ces langues est unique. Et chaque pays où ces langues sont parlées possède une histoire riche et des traditions anciennes. Partons pour le voyage féerique dans les pays de langue slave en commençant par l'Ukraine. Les vastes terres riches ont donné à ce pays une langue très belle et mélodieuse. Ce poème parle d'une jeune fille Car l'histoire malgré la douleur. Надія. Лесі Українка. Ні долі, ні волі у мене нема. Залишилася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну. Поглянути ще раз на рідну країну. Поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки. Востаннє згадати палки і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Залишилася тільки надія одна. Шевченка. У нашій рай на землі. У нашій рай на землі нічого кращого немає, як твоя мати молодає своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, і сильний жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері Святої, що мир нам Бога принесла. Тарас Шевченко. Qui n'a pas entendu le nom de Pouchkine, le soleil de la poésie russe, ainsi l'appelaient ses contemporains. Sa poésie lyrique et amoureuse a été traduite dans plusieurs langues et dans notre école, il y a des jeunes traducteurs. Александр Сергеевич Пушкин, я вас люблю. Я вас люблю, любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить ваш летел. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью полит. Я вас любил так искренне, так нежно. Когда и вам Бог, любимый быть другим. Alexandre Pouchkine, je vous aimais.
Je vous aimais et mon amour peut-être n'est pas éteint dans l'âme passionnée. Mais ne craignez nullement et reste sans paraître. Je ne voudrais jamais vous chagriner. Je vous aimais sans espoir d'amour étrange, timide, jaloux et tourmenté. Je vous aimais si tendrement, mon ange, que Dieu vous offre un bien-aimé pareil. Relation mondiale, car la première fée est liée au monde vulgaire. Les galeries vulgaires seraient les écoles. La culture de ce pays est très originale et unique. Pendant de longues années, il s'est battu pour la liberté face à l'influence turque. En pays des euros et des historiens. Mon poète s'appelle Ewa на Перия. Очите ти са небес звезди. Косата ти е със зрачни небеса, които покриват целия свят. Дъхът ти свеж момин дъх. На юг съживителният лъх, зефир след цветята заспава. Ела, денят е мъртъв и студен. Ела, в тази лунна нощ с разпусната коса ти, надвесена над мен. Ела, и дъхай в моето лице. Ела, изгрей измръзнал сърце. В тази лунна нощ под звездето небе. Le polonais est la deuxième langue slave la plus parlée au monde. Environ 50 millions de personnes la parlent activement et au moins 10 millions la comprennent facilement. De nombreux colons ont vécu et vivent encore dans le territoire de la Géorgie. Les colons entraînent des relations amicales et fraternelles avec les enfants. Adam Mickiewicz est un représentant du courant romantique compositeur. Polska. Antoni Słowicki. I cóż powiedzą te słowniki? Lekcje historii i geografii. By tylko o nim mówić potrafi krzak kwitnący i śpiew słowików. Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia. Powiedź tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką i liści zapach. Pytasz się z nim, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży. Jest w każdym wiernym sercu Polaka, kto o nią wierzył, cierpiał i walczył. W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie, znajdzie się w każdym dobrym uczynku. Les énigmes de la rue, la quête de la foi et de la société, et de la vérité, ont toujours animé la société progressiste de la Russie. Il suffit de mentionner le nom de Fyodor Dostoïevski pour qu'une galerie de portraits s'ouvre devant vous, psychologique surtout. Et aujourd'hui, je voudrais vous partager mes propres émotions à propos de Dostoïevski. On le verra sous une présentation de Saint-Pétersbourg par les yeux de Dostoïevski. Dostoïevski, né en 1821-1881, a vécu à Saint-Pétersbourg. C'était un philosophe, un écrivain très connu de cette ère. Il a fait beaucoup. Ses œuvres les plus connues sont Crime et Châtiment, l'Idiot, et par exemple Les Lignes Blanches qu'on va mentionner dans cette présentation. À propos de Saint-Pétersbourg, Fyodor Dostoïevski, pour la ville de Saint-Pétersbourg, avait une telle importance dans ses œuvres parce que c'était pas juste un lieu où se passaient toutes ces histoires, mais c'était un lieu qui donnait un caractère, c'était un endroit qui permettait de montrer les sentiments des personnages. Ça avait une haute aristocratie comme des pires situations humaines possibles. Et c'est que dans cet endroit qu'on pouvait avoir des histoires pareilles. À Saint-Pétersbourg, comme un centre de culture, il nous montre par exemple dans Les Nuits Blanches, où il nous explique l'histoire d'un philosophe qui rêve grâce à la ville. Il rêve d'amour, il rêve d'idées magnifiques par le biais de cette ville. Même s'il n'appartient pas à l'aristocratie, seulement à Saint-Pétersbourg pouvait se passer de telles histoires. Mais, d'un autre côté, le Saint-Pétersbourg est montré aussi comme les problèmes moraux de la société. En effet, le problème de cette ville, c'est une ville qui combine les aristocrates et les gens les plus perdus. C'est ce qu'on va montrer dans Crime et Châtiment,
C'est la métaphore de la morale, des problèmes de la société qu'on va voir à Saint-Pétersbourg. Et pour finir, comme j'ai dit avant, pour Dostoïevski, Saint-Pétersbourg est un lieu grâce auquel il exprime tous les problèmes de ses personnages. C'est pas juste une ville, c'est un organisme qui vit lui-même, qui a ses propres émotions, qui a ses propres choses à montrer à chacun, où chacun de nous peut se retrouver. Libro de poemas de poeta español. Federico García Lorca, Gloria Fuertes y Antonio Machado. L'élève de la troisième, Salomé Lominana, instructera les chansons espagnoles. Après les élèves du second, conserveront le territoire du professeur Argentin Oliverio Piloto. Et encore, Pato Micadé et Alessandro Sinamatide, également en second, reprendront un extrait de la pièce de Fernando García Lorca, La maison de Fernanda Alfonso. La luna vino a la clavo con su posición de narrados, el niño la mira, el niño la está mirando. Mariposa del aire, qué hermosa eres, mariposa del aire dorada y verde. La primavera ha venido, nadie sabe cómo ha sido, ha dispersado a rama, almendro ha florecido. Que venga sea la risa que deja alegría por donde vista, que venga la risa y suprima la sonrisa. Reír es como, alimenta más que el lomo. Hay que reír cada hora, lo receta servidora. A que risa, tía Felisa, se vuela la cabeza. La risa es muy buena para el pecho. Quien va sonriendo va mejor que en coche. Quien ríe de día duerme bien de noche. Cada viaja con su pareja, cada tono con su tapa. Cada vaca con su pata, cada tono con su teja. Cada tema con su... Cada tipo con su pipa, cada tipo con su flauta. Cada plato con su taza. Cada río con su vida, cada lluvia con su nube, cada nube con su agua, cada niño con su niño. En mi cara redoncita tengo ojos y veis, y también una boquita para hablar y reír. Con mi ojo veo todo, con la nariz hago hachis, con mi boca como palomitas de maíz. Solo tres letras nada más. Solo tres letras que para siempre aprenderás. Solo tres letras para escribir paz. La P, la A y la Z. Solo tres letras. Solo tres letras nada más. Para cantar paz, para hacer paz. Verde, que te quiero verde. Verde ramas, verde ramas.
el barco sobre la mar y el caballo en la montaña. Con la sombra en la cintura, ella sueña en su baranda, verde carne, pelo verde, con ojos de fría plata. Verde que te quiero verde, bajo la luna gitana, las cosas le están mirando y ella no puede mirarlas. Verde que te quiero verde, grandes estrellas escuchar vienen con el pez de sombra, que camino del alba. Le quería por su viento con la hija de sus ramas y el monte gato carduño que hizo sus pitas agrias. Pero ¿quién vendrá y por dónde? Él sirve en su baranda. Verde carne, pelo verde, soñando en la mar amarga. Compadre, quiero cambiar mi caballo por su casa, mi montura por su espejo, mi cuchilla por su manta. Compadre, vengo sangrando desde los montes de Cabra. Si yo quisiera, amorcito, ese trato se cerraba, pero yo ya no soy yo, ni mi casa es ya mi casa. Compadre, quiero morir decentemente en mi casa, cama, de hacer lo que puedo ser. Con la sabata y el rato, no es la herida que tengo, donde escucha de la garganta. 300 rosas morenas llevas tu pechera blanca, tu sangre resuma y huele. Dejarme subir a medios hasta las altas barandas, dejarme subir, dejarme hasta las verdes barandales de la luna por donde retumba el agua. Ya suben los dos compadres hacia las altas barandas, Dejando un rastro de sangre, dejando un rastro de lágrimas. Temblaban en los tejados, faroleos de hojalata, mil panderos de cristal herían la madrugada. La noche se puso íntima como una pequeña plaza, guardias civiles aparachos en la puerta gateados. Verde que te quiere verde, verde que te quiero verde, verde viento, verdes ramas, el barco sobre la mar y el caballo en la montaña. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y tú contestando, tú pensando, quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, por lo que más tú quieras, hasta cuándo, y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, por lo que más tú quieras, hasta cuándo, siempre que te pregunto cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, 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 quizás. Yo no sé nada, tú no sabes nada, usted no sabe nada, él no sabe nada.
Yo no sé nada, tú no sabes nada, usted no sabe nada, él no sabe nada. Yo no sé nada, tú no sabes nada, usted no sabe nada, ellos no saben nada. Ustedes no saben nada. Ellos no saben nada, ellos no saben nada, ustedes no saben nada. Nosotros no sabemos nada. La desorientación de mi generación tiene su explicación cuya idealización de la acción era sin discusión una manifestación en contradicción de nuestra propensión a la meditación, a la contemplación, a la masturbación cultural, lo más culturalmente que se pueda. Creo que creo en lo que creo que no creo, y creo que no creo en lo que creo que no creo, y creo que creo en lo que creo que no creo, y creo que no creo en lo que creo que creo. Creo que creo en lo que creo que no creo, y creo que no creo en lo que creo que creo. De las ranas. I, a, I. Su, ba, shi, sha, su, ba. Bojo, es, bojo. Las, ta, las. Es, a, es. Ka, ki, ka. Le, no, le. Ras, es, rastas. Arri, aba, ta, arri, aba. Ajo. Abajo. Así está. Aquí no está. Acá no está. Así está. Acá está. Aquí no está. Acá no está. Así está. Aquí no está. Así está. Aquí no está. Aquí no es. Así es. Así es. Acá no está. Acá no es. Creo que creo en lo que creo que no creo, y creo que no creo. Creo que creo en lo que creo que no creo, y creo que no creo en lo que creo que creo. Creo que creo en lo que creo que no creo, en el creo. Todo. Están pájaros. Oliverio Girondo, interpretado por Ali, Sasha, Heraclé y Dimitar. Gracias. Mi cuerpo será pequeño quiera. Depende, hermano. ¿No es eso? ¿Qué dices? Lo que digo, Adela. ¡Calla! ¿Crees que no me he fijado? ¡Baja la voz! Nada. ¿Qué sabes tú? Las viejas vemos a través de las paredes. ¿Dónde vas de noche cuando te levantas? ¡Calla! No callo. Es inútil tu consejo. Ya es tarde. No por encima de ti, que eres una criada. Por encima de mi madre. Saltaría para apagarme que este fuego no levantando tus piernas y boca. ¿Qué puedes decir de mí? ¿Qué me encierro en mi cuarto? ¿Qué me encierro en mi cuarto? Y no abro la puerta. ¿Qué no duermo? Soy más lista que tú. Mira a ver si puedes agarrarme con tus manos. ¿Tanto te gusta ese hombre? Tanto. Mirando sus ojos. Me parece que veo su sangre de padre. À présent, une plongée dans la culture germanophone grâce à nos élèves germanistes. Une performance originale mettra en lumière les valeurs, symboles et la langue d'une région à la fois rigoureuse et créative. Hallo, wir sind Deutschlernenden der Französischen Schule des Kaukasus. Heute machen wir mit euch eine kleine Reise durch Deutschland. Deutschland liegt in Europa. Es hat 9 Nachbarländer: Niederlande, Luxemburg, Belgien, Frankreich, Schweiz, Österreich, Polen, Tschechien und Dänemark. Die Hauptstadt heißt Berlin. Die Flagge ist schwarz, rot und gold. Die Amtssprache in Deutschland ist Deutsch. Aber Deutsch ist die Amtssprache nicht nur in Deutschland, sondern auch in Österreich, Liechtenstein, Luxemburg, der Schweiz. Außerdem Deutsch ist die Muttersprache der Minderheiten auf allen Kontinenten, zum Beispiel Namibia, Brasilien, Belgien und etc. Nach Brexit, Deutsch ist die meistgesprochene Sprache in der EU. 90 Millionen Menschen sprechen Deutsch als Muttersprache.
Das ist Berlin. Berlin ist die Hauptstadt von Deutschland. Es gibt dort das Brandenburger Tor und 4 Museen. Berlin ist groß und cool. Michael liegt im Süden von Deutschland. Dort gibt es das Oktoberfest und den Marienplatz. Der Fußballclub FC Bayern ist sehr bekannt. Hamburg liegt im Norden. Es gibt einen großen Hafen und viele Schiffe. Hamburg ist schön. Köln liegt im Westen. Es gibt den Kölner Dom, eine große Kirche. Köln liegt am Rhein. Frankfurt liegt in der Mitte von Deutschland. Es gibt viele Hochhäuser. Dort ist auch der größte Flughafen in Deutschland. Dresden ist im Osten. Es hat schöne Gebäude und ist ruhig und schön. Das war unsere kleine Reise durch Deutschland. Danke fürs Zuhören und tschüss. Une langue internationale présentée avec créativité et enthousiasme, sous la direction de leurs professeurs Madame Hélène Bacrazet et Madame Ludmila Pawlowska, les élèves vous proposeront un voyage à travers la culture anglophone en tradition et modernité. Before we begin, this idea was by Michael Scribner and the script was by Ivan Am. Welcome to the English section of EFC. Today is a special day, the sorting ceremony. First year students are about to discover which house they belong to. The sorting hat sees deep into your character and will place you where you truly belong. Welcome first years to EFC. Now it's time for the moment you've all been waiting for. The sorted hat will choose your place among our 4 magical houses. The place where you'll be surrounded by friends, share values, and people like you. Brave or wise, sly or true, I'll see the house that fits for you. First up, Leah. Please sit on the chair and let the sorting hat do its job. Confident, persevering, and you've got lots of ambition. I see the perfect house for you. Slytherin! Next up, Ketevan. Resourceful, and you have a sharp mind. I see Slytherin! Eva, up you go. Confident and passionate, yet smart. I see Gryffindor! Salome, please sit on the chair. Loyal and fair, yet charming. Hufflepuff! Next up, Joseph. Intelligent, curious, and quick to learn. Ravenclaw! And finally, Achi. A mix of qualities, very humorous, and you value friendship. I think Hufflepuff! It's need to be Gryffindor. Calm down, calm down. Students, class is dismissed. And so the sorting is complete. The students are ready to begin their magical journey. Hello everyone. Today our class wants to share something important. A story about fairness,
dreams, and a man who thought the world would be a better place for everyone. Do you recognize this man? People all over the world know his face and name. We're going to talk about Dr. Martin Luther King Jr., a brave man who fought for equal rights so that all colors could be treated the same. Mr. King was born in Atlanta, Georgia, in the USA on the 15th of January, 1929. The United States was based on the principles of liberty, justice, and equality. The Founding Fathers wrote in the Declaration of Independence that all men are created equal, but for many years that promise was not true for everyone. After slavery ended in the 1800s, African Americans were told they were still denied their basic rights. They faced racism, segregation, and injustice. In schools, on buses, and restaurants, Black Americans were told they were not equal. This was the America Dr. King grew up in, a land of freedom, but not freedom for all. Dr. King believed this was wrong. He believed that every person should be treated with kindness and respect, no matter their skin color. Dr. King became a leader in the civil rights movement and using powerful words and nonviolence to fight for justice, not only for African Americans, but for all people who believed in justice. Dr. King organized marches and he reunited big groups of people. They all thought the laws were unfair. He also gave speeches and spoke in front of thousands of people. In 1963, he gave his most famous speech at a big march in Washington, D.C., where he talked about his dreams for the future. He said he believed that someday the world would be a better place. I have a dream that one day this nation will rise up and live out to the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream. Dr. King's words made people feel hopeful. When he spoke, the crowd cheered and clapped. People believed that the time had come for things to change. His dream helped other people dream too. But some people didn't want the laws to change. They were mad at him for trying to change them and tried to hurt him and his family. But he kept on doing what he knew was the right thing. Dr. King was a great leader. He inspired many people and made them feel strong and brave. He made them believe that together they can make a change, because when thousands of people work together, they make a big difference. It took a long time, but the laws of segregation did finally change. Dr. King's leadership and hard work helped make the world a better place. Dr. King is no longer with us. Still, people remember him and continue his good work. Aujourd'hui, sans quitter notre école, nous avons voyagé à travers les langues, les sons et les gestes du monde entier. Grâce à l'énergie de nos élèves, à l'implication de leurs professeurs et au soutien de toute notre communauté éducative, nous avons célébré avec fierté la richesse de la diversité linguistique et culturelle. Chaque langue parle, chaque chanson, chaque danse, chaque mot partagé a été une invitation à découvrir l'autre, à voir le monde autrement. Merci à tous les élèves pour leur talent et leur implication. Merci aux enseignants pour leur passion et leur engagement. Et merci à vous, chers spectateurs, pour votre écoute, vos applaudissements et votre bienveillance. Continuons à apprendre des langues, à découvrir des cultures, mais surtout à dialoguer, à nous écouter et à nous comprendre. Rendez-vous l'année prochaine pour une édition encore plus belle et encore plus inspirante. Au revoir.